yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai sai law, yawng hpe Karai Kasang a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Dai ni anhte rau sha Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 hpe e n-gun chyawm la daw hta, ya dai ni gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 kaji 3 gaw anhte du daw sai re. Dai yang gaw, dai ni anhte daw kaji 3 hta anhte hpa baw hpe n-gun chyawm la na matu ta nga yang, ga baw hku na, Karai Kasang lam woi ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. 23 lang na Shakawn Kungdawn kaji 3 hta e, nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a mying nsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re na la ni a ntsa Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Dai yang gaw, ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, Karai Kasang anhte hpe galoi mung lam woi nga ai, ngu hpe e tsun da ai lam re. Dai yang gaw, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta e, Yesu tsun ai gaw hpa baw ta nga jang ni, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, nga na anhte hpe tsun da ai. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe lam woi ai gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan nan re, Karai Kasang nan re ngu hpe e, yawng hpe e n-gun jaw mayu ai. Dai yang gaw, anhte shani shagu asak hkrung ai, anhte hkawm ai sa ai, anhte shani shagu hkawm sa taw nga ai hkrun lam hta mung, anhte ni kung kyang na n re ai, anhte ni grai rai na, dai zai rawng ai majaw, anhte ni lu hkawm taw n re ai. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya ai kata hta e, shi nan nan anhte hpe lam woi ya nga ai majaw, dai ni anhte gaw hpa hkala nba n hkrum ai, dingbai dingna n hkrum ai, angwi apyaw hte hkawm sa lu ai mung, Karai Kasang anhte hpe lam woi ya ai majaw re. Dai zawn sha, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang lam woi ya nga ai. Karai Kasang lam woi ya ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni tsang hpa re. Hpa majaw ta nga jang e, anhte na asak hkrun lam hpe e jahten sharun nna, anhte na asak hkrun lam hpe jahkrat jasum ya na, anhte na asak hkrun lam hpe hpya lu hpya sha na, Satan gaw anhte hpe galoi mung hkan lagu yu hkawm nngai, anhte hpe galoi mung hkan hkwi nga ai re. Dai hta anhte ni n hkrat sum mat na matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung lam woi ya nga ai. Nye a myit masin hpe shalan shabran ya nna, nga na tsun da ai, Dawi gaw. Anhte na myit masin hpe shalan shabran ya ai mung, Karai Kasang re ai. Dai ni anhte yawn hkyen ai ni law law nga na, myit pu myit ba myit hkri lit li ai ni law law nga na, rai timung, Karai Kasang a mungga hta nang tsap ai shaloi, Karai Kasang gaw nang hpe shalan shabran ya na re, ngai hpe shalan shabran ya na re. Dai majaw, anhte hpe shalan shabran ya ai Karai Kasang gaw, anhte na asak hkrun lam ni grau nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta hkawm sa chye wa na matu mung, shi nan nan sha anhte hpe dai mungga hta lam woi nga ai re. Anhte ni grai kung kyang na n re ai, anhte ni grai chyoi grai chye na n re ai, anhte ni grai zen na n re, Karai Kasang anhte hpe lam woi ya ai majaw re. Dai ni anhte pyaw lu ai, anhte ngwipyaw lu ai, simsa lu ai lam ni, Karai Kasang gaw anhte hpe dai dingman ai lam ngu ai, mungga lam hta anhte hpe lam woi ya nna, anhte hpe galoi mung shalan shabran ya, n-gun jaw ya ai majaw, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang a chyeju kata hta ngwipyaw nga lu ai re, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai yang gaw, sagu ni na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, sagu ni gaw kaga du sat ni zawn rai, nyau ni, gwi ni zawn rai nna, sama mana mana shanhte ni n lu matsing ai. Nyau ni gwi ni chyawm me gaw, shanhte ni hkawm ai sa ai hkan e anhte yu yang, shanhte hkan manam hkawm ai. Hkan manam hkawm ai gaw, hpa majaw hkan manam hkawm ai i nga yang she, matsing da ai re. Rai timung, sagu ni gaw dai hku n lu matsing ai, dai hku n lu matsing ai. Shanhte ni hpa baw rai chye ai ta nga yang, lam dam chye ai. Lam dam chye ai. Dai gaw sagu ni a mabyin rai sai. Dai gaw sagu ni gaw lam dam chye ai. Dai majaw, sagu ni gaw galoi mung sagu rem ai wa a nsen, lam woi ai wa a nsen hpe madat nna, galoi mung hkawm taw ra ai. Dai sagu rem ai wa a nsen hpe n madat ai sha, sagu rem ai wa hte lam woi ai wa hte hka mat sai nga jang, sagu dai gaw bai n chye wa sai, lam dam sai. Shi gara de sa wa na re shi n chye, n matsing ai. gara hkan e, gara hku bai hkan nang na re shi n chye mat ai. Dai majaw, sagu ni gaw, shanhte gaw sagu re mai wa nsen hpe, shanhte madung dai hpe madat nna, dai hpang de shanhte hkan nang ai re. Sagu re mai wa hte n mai hka ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, sagu rem wa rai nga ai Hkristu hte dai Karai Kasang hte anhte n mai hka mat ai, n mai tsan mat ai. Dai mungga hte anhte ni n mai daw hka ai. Dai ni anhte ni Karai Kasang hte tsan mat jang, mungga hte tsan mat jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang myit ra ai lam hta bai du wa na matu, grai yak ai. Hpa majaw, anhte ni gaw dai dingman ai lam ngu hpe e n chye hpang gara ai ni re. Dai majaw, ndai dingman ai lam ngu ai dai mungga lam hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta hkawm sa asak hkrung chye wa na matu mung, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu shi lam woi ya ai re. Dai majaw, dai Madu a lam woi ai hpe galoi mung anhte gaw hkan nang hkan sa let, dai Madu a nsen ngu ai mungga hpe madat mara nna anhte gaw asak hkrung ra ai ni re. Anhte na asak hkrun lam hpe anhte myit ra ai hku n re sha, lam woi Madu rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a woi awn ai, Hkristu Yesu a lam woi ai kata hta anhte gaw hkan nang ra ai ni re ngu hpe e, mungga hta n-gun jaw mayu ai. Sagu ni gaw sagu rem ai wa hte hka mat sai nga jang, shanhte na asak hkrun lam ni shim lam n nga ai. Hpa majaw, shanhte hpe rim sha na hpyen ni law law nga ai. Shanhte hpe hkan hkwi taw nga ai, hkan gyam taw nga ai ni law law, shanhte a grup yin hta nga ai. Dai majaw, sagu ni gaw sagu rem ai wa hte n hka ai sha, sagu rem ai wa a nsen hpe madat nna shanhte hkawm ai. Sagu rem wa a nsen n lawm ai rai yang, sagu rem wa hte hka mat ai rai yang, sagu ni gaw shanhte na asak hkrun lam mi sha tsun sai, shim lam n nga ai, tsang hpa hkai re ai, garaw de hkrat mat na kun, shing n rai yang, jahkyawn ni a amya sha ai hpe shi hkrum ra na kun, langai ngai gaw shi hkrum chyalu re ai. Dai majaw, sagu rem wa a nsen hpe madat nna, dai Madu a hpang de anhte galoi mung hkan nang na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai zawn sha, Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nan anhte hpe tsun da sai, "Ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung shi re ai." Rai yang gaw, dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam, Karai Kasang lam woi ai kata hta anhte asak hkrung ra ai. Dai ni anhte hpe shani shagu lam woi ai gaw Karai Kasang re. Dai ni anhte hkawm sa ai, anhte sengke mawdaw de hkawm sa ai, lagaw lam hkawm ai ni nga na, lagaw leng jawn ai ni nga na, nang hpa baw hte mi hkawm hkawm, hpa gara de mi sa sa, Karai Kasang a makawp maga ai lam n nga yang, Karai Kasang a lam woi kata hta n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni tsang hpa hkai re. Ya dai ni ndai ahkying aten mahtang grau nna tsang ra ai. Anhte shiga hkan e madat yu yang, wora gaw masha sat kau da ai, ndai gaw galun kau da ai, wora gaw adawt hkat ai, ndai gaw adawt hkat ai. Dai gaw kashun ai da, wora gaw kaning re ai da, nga ai mabyin ni, anhte a makau grup yin hta, shiga ni hta law law anhte na taw nga ai. Wora gaw dai ana kap ai da, dai wa gaw machyi hkrum nga ai da, amyu myu re na byin taw ai lam ni dai ni anhte a grup yin hta nga taw nga ai. Dai gaw, ning re ai lapran hta anhte dai ni ngwipyaw hkam kaja ai hte, hpa n ra ai sha, hkawm sa lu ai, anhte lu lu sha lu ai, mu lu ai, hkawm lu ai lam ni mahkra gaw, anhte sadi jin na n re ai, anhte grai kunghpan na n re ai, Karai Kasang anhte hpe lam woi ya taw nga ai majaw re. Dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hte n di n hka, Karai Kasang hte n tsan mat na matu, dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw dai mungga lam, dai dinghpring ai lam hta anhte hpe galoi mung lakawn nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte ni dai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu let, kabu gara Karai Kasang a man hta anhte asak hkrung hkawm sa lu ai lam re ngu hpe, tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam, dai sagu rem wa rai nga ai Madu hte, dai Yesu hte, dai mungga hte, galoi mung n di n hka, anhte galoi mung dai Madu a nsen hpe madat let, dai Madu hte rau galoi mung asak hkrung nga ga, dai Madu a lam madun ai, dai Madu a lam woi ai, dai Madu a lakawn lanawn ai kata, dai Madu a matsun ai kata hta dai ni anhte langai hprai gaw madat mara let, hkan nang hkan sa asak hkrung nga ga, dai Madu a ga hpe madat na, dai lam woi ai kata hta, Karai Kasang lam woi kata hta anhte ni asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrung lam gaw Karai Kasang jaw ai shim lam chyeju hpe anhte matut na hkam la lu na re, ngu na mungga kadun mi hte ndaram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang matut na jahpaw jahprang ya let, dai mungga hta e kabu gara ai chyeju matut na hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.